مرحبا يا أطفال. اليوم رايحين نلون. اليوم رايحين نتعلم الرسم. ماما راح تساعدني. هلا خلونا نرسم بيت. أول شي نرسم خط، وبعدين نرسم مستطيل هو البيت، بعدين سطح البيت. The house's roof. لازم الخطوط تكون مناسبة. Let's draw the stairs. الدرج. Now the door. باب. هلا نرسم الشباك. Let's draw the window. شباك السطح. والمدخنة للشمني. نرسم الدخان. Food smoke sounds very bad. Now let's put some bushes. شجيرات. Let's design the roof. We have to be very careful. لازم نكون دقيقين برسم السطح. هلا خلونا نرسم شوية أضوية. Let's put some lights. I drew a lot of lights. And now the rainbow. قزقزة. شوية خيوم. Clouds. 2 clouds in the sky. I made a long cloud. هلا راح نلون. Now let's color the picture. Mommy used yellow color, yellow أصفر, and I used orange برتقالي. Mommy made orange lights. أضواء برتقالية. I made a beautiful colorful light.
my lights are more beautiful than mommy's. Red, blue, green. We colored the roof with red color. Red, أحمر. brown window, brown bunny. بنحدد الأطراف ومنغمقها بتصير أحلى. وسوينا برداية ورا الشباك. curtains برادي. من لون الشباك اللون الأزرق. أزرق blue. We colored the window with blue color. مكان الزل بنحط لون غامق مثلا أسود. We have to be careful with small details. نغمق أماكن الزل مشان يبين البيت حقيقي. شوفوا بيتي حلو. وهلا منلون قوس القزح. أول شي ريد أحمر. بعدين برتقالي orange. هلا أصفر yellow. نلون الدكة عشان يطلع قوس القزح حلو ومرتب. green أخضر. Look at my house. Do you like it? هلا أزرق blue. Wow, what a beautiful rainbow.
now dark blue أزرق غامق نيلي هيدي آخر شي purple نهدي Let's color the bushes. والوردات بالأحمر نرسم الشب ونلون الأرض بالأخضر We colored the ground with green cause it's a grass ocean. Now let's color the beautiful sky with the color blue because it's a nice day with a beautiful rainbow. نحدد الخيوم بالأزرق ونلون السما بأزرق فاتح شوية تحسينات أخيرة and we're done. آخر شي بنوقع I signed on my drawing. If you like this video, click like and subscribe to my channels. اكتبوا بالتعليقات شو الرسمة اللي نرسمها بالفيديو الجاية. باي يا حلوين. باي باي.